podcasti kuulajad. Mul on hea meel tervitada meie seekordses Olümpiaakadeemia podcastis külalist, kelleks on siis kahevõistleja Kristjan Ilves. Tervist! Tere! No me salvestame podcasti siin Otepääl ja tegelikult siin toimus juba mõni aeg tagasi ka maailmakarika etapp. Et teeme alustuseks siis väikese kiire tagasivaate sellele Otepää MK-le, et sa oled kindlasti analüüsinud ja mõelnud sellele, et 10 kilometri seda suusasõitu sa tegelikult alustasid ikkagi ju kolmandalt positsioonilt ja lõpuvalt kokkuvõttes siis kaheksas koht ja kui nii hakata vaatama, siis pronksist jäi ainult 1,1 sekundit puudu, et kuidas sa üldse tervikuna rahule jäid Otepää MK-ga? No alustuseks oligi sõike paras Ameerika mäed, me ütleks, et oli siin seda ilmaga natuke äda ja pidime kasutusse võtma sõikse tagurpidi meetodi ja selles mõttes, et aga jah, ma nagu, mis me ise nagu võib-olla oma sooritsust tundsin, et tegelikult suusavorm oli üpris okei, hüpped algul nagu olid natuke sellised ebastabiilsed, aga ma olen nagu selles mõttes selle viimase päevaga üldiselt rahul. Pühapäevase päevaga, et hüpped olid suht head ja ka murdmasõit, et võib-olla ei olnud enam nii värskeid jalgu, aga jah, et selles mõttes seal ees pundis võidelda poodiumi eest, et selles mõttes kindlasti sõikest võistlused on hästi palju kogemust juurde, et tunnen natuke veel mitte ennast nii mugavalt seal viimastel ringidel, kui antakse tõeliselt käiku. No kui sa tegid selle 97 meetrise hüppe Otepääl, siis tegelikult oli näha, et sul oli korralik pinge langused, et kuna eelmine päev ebaõnnestus hüppe, et siis sa panid kohe ikka käed taeva poole ja juubeldasid, et sa olid ikka üli rahul selle hüppega. Jah, et selles mõttes ma ütleks, et ta tehniliselt mingi nüüd väga hea oli, et ma tegin oma kindla sooritus ära, aga just võib-olla nagu ka mainisid, et siuke kerge pinge langus ja siuke vahepeal on hea emotsioon ennast välja lasta. No kui sa võtad Otepää maailmakarika etappi võrreldes siin, ma ei tea, Ruga ja teistega, et tegelikult need rasked tuuleolud on mujal ka olnud, aga siin tõesti siis tehti nagu korraldajatele väris kõva vingerpuss, et nad pidid ühistardiga alustama ja siis hiljem hüpped, et said Otepää mehed hakkama selle korraldamisega? Jah, ma arvan, et korraldusliku poole pealt läks küll väga hästi, et selles mõttes, et kõik oli heas korras, ilma me valida lihtsalt ei saa ja see, et nagu otsustati ikkagi see võistlus tagurpidi pöörata, see oli minu arust väga suur asi, et nad üldse võtsid selle teemaks, et nii võiks teha, et noh, lihtsam alati ära jätta, aga sai kaks võistlus peetud ja ma arvan, et korraldajatele tuleb selles mõttes õla peale patsutada. No nädal peale Otepääd oli siis Ramsau maailmakarika etapp, mille võitis taas norralane Jarl Magnus Riiber ja tänavu siis kaheksast MK etapist koguni seitse on Riiber võitnud, et mis see Riiberi fenomen siis praegu on, et mis siis temal on praegu seda, mis tal on võidud annab? No eks seal on palju asju kindlasti, et noh, alustada tema sportlik võimekus, see, et on siuke inimene olemas, kellel on niivõrd hea hüppevõime, niivõrd hea tehnika hüppemäel, pluss siis sellised võimekusnäitajad suusarajal, et seal need VO2 näitajad ja kõik, et natukene imemeesta sellel alal on, et lihtsalt füüsiliselt ta on nii võimekas ja loomulikult tema meeletu tööeetika, tema tahe olla teistest kogu aeg parem ja iga päev panustada sellesse meeletut, et see kõik kokku, et selles mõttes puhta talendiga ei tee ka midagi, et väga töökas mees ka. No ta teenis juba karjääri 43. etapivõidu ja tähelepanuväärne on see, et ta siis kõigi aegade kahevõistluse arvestuses juba teisele kohale, et Hannu Manninenil on siis 48 MK etapivõitu. Ehk siis sa tegelikult treenid praegu ideaalses tiimis, et selline võib-olla, et maailma läbi aegade parimaks kahevõistlejaks saab Riiber varsti, see ei ole üldse välistatud, eks? Ehk siis noh, paremat nagu meeskonnakaaslast on nagu raske leida, eks? Ei, ma arvan küll, et kogu see tiim tegelikult on nagu, ütleme, väga professionaalne, seal on nii palju võrdseid mehi ja selles mõttes nagu konkurents on nagu vana tõde, et konkurents viib edasi ja olles ise selles pundis, siis näed igapäevaselt võimalust edasi areneda lihtsalt sellega, et sa viibid seal. Et loomulikult sa pead selle töö ja kõik ära tegema, aga loomulikult sa üksi sa ei suuda kunagi, ütleme, siukest arengut teha, kui sa oled kuskil maani jõudnud ja pead sealt üksi edasi minema. Et millesti minule tuli see võib-olla siuksel isegi viimasel hetkel, et saada see viimane tõuge arengus. No ma vaatasin, seal Ramsaus oli tegelikult päris raske murdmarada, et
et seal viimasel tõusul, kui Vincenz Kaiger pani gruppi eest minema, siis ega tegelikult kellegil eriti midagi vastu talle panna ei olnud ja läks ja võttiski Riiber järjel teise koha ära ja tegelikult sa näitasid ka Ramsaus, et sul hüppevorm oli küll väga hea, aga kuidas seal suusarada tundus, et kas praegu ütleme need eelvõistlusel lendasid seal 100 meetri peale treeningvoorus 98,5, et hüppevorm on nagu ülihea, aga et selles suusavormis jäi natuke seal kripeldama? Tegelikult see Ramsus ei väga palju asju kripeldama, et algas nagu väga hästi hüppemäel, siis tihti peal on juba hüppetel nii, et kui sa alustad nädalavahetust väga hästi, siis on väga raske säilitada seda, et siis hakkad üritad ikkagi midagi teha, aga mida nagu tegelikult ei peaks nagu parandama, et lähed sama hooga edasi, et võibolla natuke hüppemäel ei kokkuvõttes sellest ka puudu, et see hüppe võistlustel nii hea ei olnud ja suusarajal nagu mainisid, et see on üks vaieldamatult üks raskemaid radasi ja aga vaatamata sellele ma tundsin, et nagu see kaotus tegelikult ei olnud väga suur midagi, et loomulikult see rada ei ole mu lemmik ja see koht ei ole mu lemmik ja seal toimus laupäeval kukkumine, mis röövis üks top 10 koha, et aga selles mõttes vaadates eelmised aastat, siis ma arvan, et mu parim koht on seal 20 lõpus, nii et selles mõttes sellel aastal on kindlasti need asjalood paremad, aga et loomulikult see oli sükka natuke nädalavahetus ka, kus sa tundsid, et juba viies järjestikune võistlus nädalavahetusetega ega need jalad enam väga värsked seal ei olnud. No kui me MK-etappidest juba räägime, siis see Soome Ruga MK-etappi neljas koht, kus sa tegelikult alustasid kolmandalt kohalt ja tegelikult näitas, et sõnust on saanud väga kõva suusamees, et sa andsid endast seal ka 110%, et sisuliselt pingutasid üle, et oli hea näha, kuidas toimus sulle see nii-öelda blackout, ehk siis see näitab seda, et sa tegelikult oled võimeline endast andma rohkem, et võibolla mõnikord see 100% ei olegi piisav, et sa leiad veel selle lisa jõu ja suudavad ennast nii tühjaks sõita, et kas see on üks oskus, mille sa oled ka Norra koondisest võibolla saanud, et anda endast tõesti nagu kõik rajal? Ja nagu ma ennem ka mainisin, pigem see võib olla juba see, et sa oledki harjunud või nagu tihti peale sa treenid endast natuke tugevamate sportlastega ja kui ütleme siis sel, et tõesti need kõige raskemad intervallid on, siis sa ikkagi, sa leiad selle ekstra jõu endast kuskil üles, mis sul tegelikult olemas on, mida sa üksi tavaliselt ei suuda nii palju anda ja ma tunnen ka, et võibolla ma olen palju parem sõite siis, kui mul on ikkagi mees, kes veab mind või selles mõttes ma suudan ennast palju rohkem välja pigistada kui üksi sõites, et jah, ma noh, see on ka, et kui sa oled ikkagi korralikus vormis, sa suudad seda teha, kui sa oled kehvas vormis, siis sa ei suuda endast nagu nüüd natuke üle varju hüppata, et see nõuab lihtsalt seda, et sul keha toimib ka hästi. Ma haksin korra mõtlema, et kuna sinul on ütleme ka väga head need nii-öelda plahvatuslikud lihased, ehk siis sinu lihas on tegelikult võimeline nagu sprintis väga hästi panema, et ehk ongi ideaal variant see, kus näiteks ka olümpial või kus iganes järgmisel võistlusel toimub see gruppi finish, siis ideaalis, kuna see tehnika on ka nüüd juba niivõrd hea, et siis selle plahvatuslikuse pealt võiks loota, et seal võibolla selle viimasel 100 meetril ei olegi sulle lihtne vastast leida kahe võistlete julgas, et see võiks olla see võimalus, see nii-öelda see medal ära võtta. Jah, ei, selles mõttes ma olen ise ka, et tegelikult nagu sportlikud võimed on täitsa olemas, et potentsiaal hüppemäel ja samuti ka suusarajal, et loomulikult ma ei saa öelda, et ma olen nii tugev sportlane, et ma võtan igast asendis seal neid eespool kohti, et tõesti mul peab olema, ma pean sinna ette hüppama, mul peab olema natukene aega saada see esimene ring või mingi teatud aeg natukene rahulikumas tempos sõita ja kui finissi peale jääb, siis kui jalg on, siis ma näen, et mul seda plahvatust on piisavalt hea, et seal nii mõnedki mehed ära karistada lõpus, et selles mõttes jah, nagu siin juba sai öeldud, siis tõesti peab mul natuke see senaarium kokku sobima ka, et see head kohad tuleksid. Ma vaatasin, et tegelikult sa püsid seal gruppis ka väga hästi, et seal sa ikkagi hoiad alati selles gruppis püüad head positsiooni, aga see on paras võitlus, sõike küünarnuki vastu, eks, aga samas kui palju siis ikkagi on nagu seal Norras seda suusatehnikat nii-öelda paremaks lihvitud, et tegelikult on seal ju kindlasti väga professionaalne lähenemine, ehk siis see treeningmetoodika, et suusatehnika harjutused on kõik nagu vilja kandnud, eks? Jah, no eks ma ise ka tunnen tegelikult, et see tehnika edasi viimine, see on andnud suusasõidule päris palju juurde, et ma tunnen, et ma olen võimekuselt ka parem, aga ikkagi mul oli ikka päris suur varu seal tehnikas, et selles mõttes sa raiskad enda lihtsalt sellise robelemisega jõudu liiga palju ära ja lihtsalt sul jooksevad jalad varem piimhapet täis, et see on nagu väga loogiline ja loomulikult ma tunnen, et praegu ma suudan
nagu natuke lõdvestuda isegi suurtematel kiirustel, kui ma sõidan suusarajal ja kõik see, et see nagu see raskus nii-öelda tuleb rohkem võistluse lõpus, et see on kindlasti üks jah, suur samm, mis on edasi tehtud. Ma mäletan, et kui Vancouveri Tallinna olümpiamängudel oli 15 kilometri vabatehnika sprint murdmaasuusatamises, siis Dario Colonia selle tuli olümpiavõitjaks ja siis ta ütles seal selle intervju järel, et ma sõitsin lõdvalt. Ja et mu käed olid lõdvad ja kõik mõtlesid, et mida ta nüüd sellel mõtles. Kas sina oskad seda selgitada, et kas see on võimalik, et tõesti sa tuled olümpiavõitjaks nii, et sa tegelikult püüad nii minimaalsete jõuvarudega selle läbisõite kui võimalik, ehk siis sul tegelikult sa ei pane neid käsi nagu pingesse ja jalgu nii pingesse kui võib-olla teised ja sa suudadki tegelikult selle, ehk siis mitte see ei võida olümpiamedalit, kes kõige rohkem pingutab ja kõige rohkem nagu lihaseid pingesse jääb, vaid see, kes suudab seal seda lõdva hetke ka nagu leida selle rajale. Ja see on täpselt, et see dünaamilisus peab suusatehnikas olema, et noh, eks ma arvan, et ta mõtleski selle all, et tema tõuge oli võib-olla ta suutiski läbi selle võistluse hoida sellist dünaamilisust, vabadust, et loomulikult mida rohkem sa rapsid, mida rohkem ütleme sagedus sellel on ja vähem jõudu seda, noh, see vähem sa liigud kedasi, et kui sa tõesti, noh, see ikkagi eeldub seda, et sa oled tõesti suurepärases füüsilises formis, et sa suudad hoida nagu sellest dünaamilist samas ka nagu läbi jõu sõita, et sul ei ole sellest rapsimist, et tihti peale, et ma tunnen ise ka, et kui natukene on kehvem vorm, sa ei suuda seda jõudu ja kiirust hoida, siis hakkad kuskilt seda kompenseerima ja siis noh, lähebki see kogu suusasõit palju keerulisemaks. Ma vaatsin isegi siin hobuserava tõusul, et sa olid üks esimesi, kes tegelikult hakkas ka tempovarianti sõitma, et sa selles mõttes seda Otepääda tunned nii hästi, et sul kindlasti oli väga hea tunne siin nagu iga nagu tõusunuki juures, võibolla kui teised olid veel nagu tõusuvarianti peal, siis sina juba läksid tempovarianti peale, juba oli äge vaadata seda, et kuidas sa nagu otsisid seda õiget asendit ja õiget tehnikat seal. Ja võibolla on see ka, et ma tunnen ennast hetkel selles tempovariantis isegi kindlamalt. Et ma tunnen, et ma suudan lõdvestuda seal nii-öelda pärast tõuget palju rohkem kui selles tõusuvariantis, noh, mis on ka loomulik, sest kiirus on suurem. On ja. Aga jah, et kui vähegi võimalus, ma üritan alati hoida sellist, noh, kuna minu lihase tüüp on nii palju kiirem ja sellised kiiremad rajad mulle sobivad ja kui ma suudan seda nagu enda tehnikasse edasi viia, siis on kindlasti jälle üks koht, kus ma natuke võidan, et see on võibolla minu sellise natukene eripära lihtsalt. No kui nüüd olümpiast rääkida, siis Pekingi Tallinna olümpia toimub 2. veebruarist kuni 20. veebruarini ja teatavasti toimusid Pekingis ka 2008. aasta suveolümpiamängud. Seega saab Pekingist siis esimene linn, mis on korraldanud nii suve kui Tallinna olümpiamänge. Kui oluline võistlus on olümpia sinu jaoks? Et kas see on ülekaalukalt, ütleme, hooaja tähtsaim võistlus ja kogu see nii-öelda vormi ajastamine ja treeninguteks ettevalmistamine ja võistluseks ettevalmistamine, kõik on selle nimel, et saada olümpial hea koht? Ja ütleme nii, et kuidas võtta, et selles mõttes ma nagu loomulikult noh, tähelepanu on seal kõige suurem, aga selles mõttes minu jaoks ta võistlus on taga palju erine, et sa teed täpselt sama asja selles lihtsalt teises kohas, kus on nii-öelda eeldatavalt suuremad ootused siis. Aga ütleme, no need esimesed olümpiad minu jaoks on olnud ka, et sa võibolla ei tunne seda atmosfääri nii väga ja see on nagu sellise tavapärane võistlus, et võibolla see hooaeg on nagu ootad võibolla endalt ka rohkem, et seda nagu eelmised olümpiad teadsid, et noh, sa ei lähe sinna ikkagi kõrgete kohtade pärast võitlema, et sinna võibolla top 10 juurde äkki, et kindlasti see lisab natuke endale pingid, aga noh, ma loodan vähemalt, et mul ei teki seal mingit väga suurt sellist tunnet, et ma olen nüüd järsku olümpiale unustanud kõik muu ära, et jah, üritan võtta seda kui igat teist võistlust. Milline sportlane sa oled? Kas sa oled selline, kes alati seab endale võistlusteks kõrge eesmärgi või oled sa rohkem selline nii-öelda kahe jalaga maa peale sportlane, kes läheb nagu võistlema rahulikumalt, et ei pane väga suuri pingeid peale ja selles mõttes, et millise tulemusega näiteks olümpiamängudelt rahul oleksid, et kas sa lähed sinna eesmärgiga võita kindlasti medal või sa vaatad suusatüppamist nagu selle pilguga, et kui sa paned nagu sellise eesmärgi, siis võib ka väga kiiresti see tehnika laguneda mäeleks? Pigem sellised nagu tulemuslikke eesmärki ma väga kunagi ei ole seadnud, et loomulikult sul on oma peas kindlasti mõte, et kus sa tahaks olla, aga pigem jah, et eriti just siin viimasel ajal ma üritan ikkagi hästi palju jääda oma soorituse juurde, teha tehniliselt häid soorituse ollagi see, et nagu pigem ma näen seda, et kui ma teen alla oma võimete, see häirib mind isegi rohkem kui nagu lõptulemus, et
et praegu ma näen, et kui ma oma potentsiaali ära kasutan, siis tulevad ka head tulemused, et selles mõttes olen juba sinna tasemele jõudnud, et jah, pigem ma nagu ei, jah, sinna tihti peale üritan mitte laskuda, et neid tulemusi väga mõelda. No Aasias toimuvate võistluste puhul on alati see probleem, et see ajavahe siin Euroopaga on ikkagi päris suur, et kas see sind segab ka selles mõttes, et sa seal võistled 9. ja 15. veebruaril Pekingi olümpial ja vaatasin, et tegelikult Eesti aja järgi kell 9 hommikul ja suusasõit äkki oli kuski kell 1 päeval, nii et ei ole midagi hullu isene, sest need ajad, et üsnagi normaalsetel aegadel on võistlused, sest see võistlusprogramm viidi nii-öelda õhtusele ajale selle kohaliku aja järgi. Ja, no selles mõttes nagu juba väike kogemus on Pyeongchangist, et mäletan, et me tegime ette sinna selle Hakuba maailmakarika etappi pluss väike laager seal, et esimesed päevad oli küll sajavahega nagu paras põrgu, et ei saanud magada ja ärksin öösel üles kogu aeg ja väga, väga halb oli, aga noh, kui juba pikemalt oled, siis ei olnud midagi ja nüüd samamoodi, et me lähme ikkagi siin 9 päeva enne võistlust juba ette ja loodetavasti see aklimatiseerumine toimub nagu kiirelt. Lisaks ajavahel on seal nüüd ka kõrgus, et see saab olema eriti sõike huvitav näha, et kuidas keha sellele reageerib, sest sõikest asja nagu ei ole varasemalt olnud, aga loodetavasti läheb kõik hästi ja need samamoodi, et see ajakava seal tundub ja nagu üsna mõistlik, et sealt tuleb ka väike boonus. Ma küsin, et mis värk nende võistluskombedega nüüd viimasel ajal on, et siin ma mäletan omal ajal, kui Levandi ja Markvart ja kõik võistlesid, siis see võistluskombedele nii suurt tähelepanu ei pööratud, et nüüd Rugalju diskvalifitseeriti eelvõistlusel nõuetele mitte vastava hüppekombinatsiooni tõttu. Andreas siin Otepäl ja sina seal Rugal, et mis värk nende kombedega on viimastel aastatel? No, eks see on teadus areneb edasi, maailma areneb edasi ja igast nüansist võetakse kinni nüüd ja noh, need hüppekombed on sul ainukene siuke abivahend, mis siin, noh, muidugi suusad ka, aga ikkagi siuke abivahend, mis siin tõhus hoiab ja mida rohkem sul seda kandepinda seal on, seda paremini, noh, tähendab seda kaugemale sa lendad, et paraku jah, seal, kui sa seal eesotsas tahad olla, sa lähed ikkagi sinna väga-väga piiride peale või natuke piiridest üle, et saada see viimane niuke väike touch nii-öelda, et ja noh, tegelikult on see, et kui nüüd aust vaadata ka keegi selle juppa, siis ütleme ülireeglite pärast ja kombedega, et kõik otsivad seda ja paraku ongi, kes seal natukene, võibolla natuke liiga julgeks läheb ja loomulikult, mis minu puhul oli see, et esimene võistlus alati oleks karmimad natuke, et tahetakse sealt kontrollijate poolt ka signaal anda, et see aasta me hoiame natuke karmimad liini ja nagu näha, et tegelikult need kombed võibolla on ka natuke väiksemaks läinud võrreldes eelmise hooajaga. No me vend Andreasest põguselt korraks rääkisin, et räägime su isast ka, et kui suur roll isal praegu on sinu maide siis treeningute üle, hoiab ta silma peal ja annab tagasisidet ja mõtiskleb kaasa, eks? Jah, hetkel tegelikult on see, et ikkagi ma olen nüüd teist aastat elan Norras, et ega ma siin Eestis väga palju ei ole, aga tema roll on kindlasti, kui ma olen Eestis koha peal, need treeningud aitab läbi viia. Ja loomulikult ma arutame, et kuna ka vend on nii-öelda mängus sees, siis saadan oma plaane, räägime läbi, et selles mõttes sõike abistav roll on igati olemas, aga võibolla siis mitte nii väga siis nagu plaanitegija roll või nii, et lihtsalt aitab neid plaane ellu viia ja noh, hüppeme samamoodi, et filmib, vaatame koos, annab tagasid, et aga üldiselt ikkagi käib kogu see töö läbi Norra. Mäletad sa seda ka, et kuna sa tegid siin samas Otepääl oma esimese hüppe ka 90 mäel? Ma arvan, et see võis olla 2008 aasta. Ma arvan, et ma olin 12 aastan, et siis kunagi veebruari kuus äkki, et mäletan, et hästi tuuline ilm oli tegelikult, et ei olnud väga mugav seda esimest hüppet minna tegema, et see mägi tundus hirmus suur, et kui praegu vaatad, siis tundub see päris pisike, kui seal juba hoovõttu ratta lähed, et see on päris äge niimoodi tagasi mõelda, et kui suur vahe tegelikult on, kui sa oled sõike pisike poiss või suur poiss sellisel mäel. Aga jah, ma arvan, et ma ei olnud, ütleme, väga noor vaadates siin osasi poissi, kes tulevad siin 1-8-9 aastaselt juba mäest alla. Pigem üritasime hoida seda joont, et ikkagi alustada natuke väiksemalt, et mägedelt ei jõuda suurtematele mägedele siis, kui sa oled valmis seal hüppama juba ja lendama ka. Jaa, ma mäletan, et ma olin ka 2000,
2008 aastal siin, kui alguses, kui oli Petteri Kukkonen, oli seal peatreener ja hiljem kui Tambet Pikkor ja Roomet Pikkor, ma mäletan, oli siis alajuht ja siis ta kutsus mind ikka siia filmima ja ma ikka mitmel korral sattusin peale, kuidas ka noor 12-13 aastane Kristjan Ilves hüppas, nii et ma kunagi kindlasti annan sulle selle ajaloolise video, mis mul on sinu noorest hüppest. Seda on kindlasti äge näha, et mul endal on ka midagi kuskil arhiivides jäänud või vanadele videokaameratele, aga kindlasti, et siis on äge näha, et oled natukene paremaks sportlaseks ka saanud. No kui sa tegelikult olid 13 aastane, siis sa tõesti pidid hakkama nüüd Otepeal järjest rohkem hüppama, et Elva mägi jäi väikseks, et aga kuidas sust üldse võibolla hüppaja sai, et mäletad sa seda ka, et oma esimesi kukkumisi ja esimesi hüppeid, et kuidas isa sust ikkagi selle pisiku sistis sinusse? No see pisik, ma arvan, tuli nagu natukene isenesest, et pigem olin ma alati see, kes noh, ma teadsin, et isa läheb kuskile trennipoistega, tundus huvitav, tahtsin kaasa minna ja siis ükskord võeti kaasa ja siis oli must selles mõttes juba raske lahti saada, et eks ma pigem käisin seal isa segamas, aga oligi, et nägid, kuidas teised hüppasid ja loomulikult sa tahtsid järgi proovida ja loomulikult ma arvan, et minus on peidus alati on sõike võitleja või võistlusimu on alati minuses peidus olnud, et alati kui kuskile läksime, siis tahaks alati kellegagi võidu panna, et see oli alati minu loomuses sees ja ma mäletan esimene hüppe tegelikult, kui ma reaalselt hüppama läksin, siis ma panin ikka korraliku kärna seal maha, et ma mäletan, mul on isegi see 4-aastasest, noh, kui ma olin 4-aastas, mul on see nagu mälestus olemas, et mul kukkusin niimoodi, et mul on vist kõik brillid ja asjad lund täis ja nagu reaalselt, noh, olid kuskil seal nii kobaras omadega, aga see nagu kuna kukkumised ei ole nagu heidutanud ja alati on kuidagi sõike mõnus tunne sisse mitte nagu kukkumisest, et kui sa oled midagi nagu valesti teinud, tahaks nüüd paremini teha. Siin ühes intervjus sa oled varem öelnud, et sa oled tegelikult väga halb kaotaja, et sa tahtsid nooren ainult võita ja sa ei osanud kaotada, et kas see on kandunud ka nüüd suurde sporti, et nüüd kus sa maailma top 10 oled, et on sul ikkagi see võidu tahe on kogu aeg olemas? Ei, ma arvan ikka, et suuremal väiksemal määral peab see igas sportlases olema, et loomulikult on sellised ekstreemseid sportlasi, kes nagu lähevad läbi seinte ja igalt poolt, et ma võibolla tunnen, et mõneti jääb natuke selles puudu, aga ma olen ikkagi selles mõttes, et kui mul on võimalus, näiteks ma näen, et mingi mees on mul ees, ega nagu ei pea ei ütle, et kuule, et võtaks õdemalt, et see on hea koht küll, et selles mõttes ma arvan, et mul on seda piisavalt ja mis nagu hetkel ma tunnengi ongi see, et kui ma nüüd seal võistlus ütleme see viimasel ringil ja kui mehed hakkavad reaalselt seal trügima ja käib võitlus, siis jääb võibolla sest kogemusest veel puudu seal eesotsas võidada enda kohtade eest, et oled võibolla liiga aupaklik kohati, et ma arvan, sükest asja peaks veel juurde saama ja noh, ma usun, et see tuleb ka läbi. No Norrakoondise pealik Jan Schmidt tegelikult tunnistas Õhtulehel antud intervjuus, et see neljas koht seal Soomes, et ta oli isegi natuke üllatunud, et sul oli nii särtsakas see lõpuspurt ja ta ütles seal intervjuus, et ta ootab küll, et sel talvel Kristjan Ilvesest saab väga, väga kõva suusamees ja tegelikult ka Hannu Manninen avaldas seal tunnustust ühes intervjuus, kus ta ütles, et tema näeb ka, et sul siin ta ootab nagu suur tulevik. Aga mina panin veel seda tähele, et sul olid seal ka väga head suusad. Ehk siis kas seal Norra koondises sul olid vist, ma ei tea, võibolla olid Norra koondise parimad suusad tol päeval, et kas see nagu natukene sellest õli ei vala tulle, et sa oled sul Norra koondises ja samas sulle sattuvad teinekord ka nii head suusad, et teised on natuke kadedad, et miks selline Eesti poiss nüüd meil Norra koondises on? Jah, või see eks paljud kõrvalt vaatajana näevad seda nagu, et päris imelik kooslus või kuidas see asi toimib, aga võibolla ongi, et see need aastat jooksul ma olen sinna lihtsalt nii sisse sulandunud, et võibolla poisid ise nagu väga ei tunnistagi enam seda, et ma olen kuskilt välisriigist. Noh, kõik saavad muidugi sellest aru, aga jah, et nagu ma ei ole nagu kordagi kuulnud, et kedagi see häiriks või selles mõttes nagu ka sellisest ei ole seda välja paistunud, mitte nagu lihtsalt jututasemil, vaid sellised šestid ja emotsioonides ka, et selles mõttes, kui õnnestun mina, on poisid nagu ikkagi tulevad õnnitlema ja on rõõmsed ja vastupidi selles mõttes, et aga loomulikult hea, et see, et suusad nagu toimivad, nii nagu nad toimivad, see peab seal eesotsas nii olema, et kui kehvade suuskadega kahjuks seal ei ole midagi teha ja tegelikult kui meil olid nagu head suusad ja toimisid hästi, siis tegelikult nagu sakslaste suusad olid rugal ikkagi erakordsed läbi selle kolme päeva, et
eks meil oli natuke see ka, et mul ühel päeval tõesti tule päeval oli taga, et suusad esimesel päeval olid sellised natukene nii ja naa, et leida, noh, tegelikult ongi, kui sul selline suur tiim on taga, siis see õnnestumisprotsent on ka alati suurem. Tihti peale, kui olime Eestis väiksema tiimiga, meil olid ka häid suuski, aga see õnnestumine oli tihti peale väiksem lihtsalt. No siin mäletan seda aega, kui veel ka Allar Levand ja Ago Markvart võistlesid ja iga eestlane tegelikult tol hetkel teadis seda, et kahe võistlusest teati väga palju ja ma arvan, et mingi Klaus Sulzenbacher ja mingid sellised nimed olid kõikidel noh, nagu uune pealt teati sellised nimesid. Et kui palju sa ise oled võibolla selle vana kahe võistluse kuldajaga Eesti mõistes praeguseks hetkeks, et kui palju sa oled nagu tuttav oled, et oled sa nii-öelda ajalooraamatutes tuhninud ja vaadanud, et kuidas omal ajal Levandi ja Markvart hullasid? Ja ikka, noh, kõik võimalikud videod ja mingid videolõigud olen ma üritanud ikkagi üles leida ja no, selles mõttes ma arvan, et ma olen päris hästi kursis sellega, ja. Aga noh, nagu näha ka, et tegelikult tollel hetkel kahevõistlus tähendas midagi nagu selles mõttes muud, et nimi oli sama, aga reaalsus, mis selle võistluse sees toimus, oli erinev, et kunagi oli isegi kolm hüpet, kaks läks arves, siis oli lihtsalt kaks hüpet ja noh, 15 kilometrit, et sala on hästi palju aastatega muutunud ja mis ma nagu näen ka, et see hetkel see tase, mis siin eesotsas on, see on ikka nagu meeletu, et läbi aastat on mehi, kes hüppavad ja mehi, kes sõidavad ja vastupidi, et väga vähe on neid, kes kõike nagu mõlemat ala hästi tegid, et nüüd on kuidagi sinna maali see läinud, et kõik järsku sõidavad ja kõik hüppavad, et see on aastatega palju muutunud, aga jah, tõesti selles mõttes vaadata neid aegu, kuidas hüpeti veel paralleelstiilis ja kõik see oli natukene nagu algelisem on selles mõttes ja, tõesti huvitav vaatamine ja lugemine. No 94. aastal ma vaatasin, et Markvart tegelikult sai siis lausa viienda koha ja meeskondlik neljas koht oli ka, see oli ka kift vaadata tolla ajal, aga Markvart, kas ta nüüd startis äkki lausa teiselt kohalt pärast hüppeid, et ta oli ka nagu selline üli hea hüppaja. Kuidas sul on, et kas sa tegelikult oled mõelnud ikkagi ka kunagi selle karjääri jooksul, kas või kordagi selle peale, et äkki läheks ka hüpete peale, spetsialiseeruks ainult hüpete peale või oled sa kogu aeg ikkagi mõelnud, et ei, et ma olen ikkagi kahevõistleja? Ma ei tea, ma ise tegelikult ei olegi seda nagu nii tõsiselt mõelnud, et läheks hüppajaks, aga mäletan kunagi, kui Martin Hölvart oli siin hüppajate peatreenil, siis noh, me olime koos laagris kuskid Soomees ja siis tuli nagu veel eraldi minu juurde ja nagu küsis, et kuule, et ma näen päris suur potentsiaal hüppajaks saada heaks hüppajaks, et mis sa arvad, et selles mõttes, et tema näeks ja tahaks, et ma vahetaks nagu ala, aga ma ei tea, mulle võibolla ma olen alati enda peas nagu sellel veits natuke vastu olnud või tundnud, et ma ei ole võibolla piisavalt hea, et ikkagi jõuada hüpetes maailma tippu, aga seda on nagu raske öelda, et ma sinna teed ei läinud ja valisin selle teed, siis on nagu võibolla raske öelda ja see heietamine natuke jääb sükseks mõtetuks võibolla, et aga jah, kindlasti neid üksikud mõtted on kindlasti peas olnud. Ilmselt hüpete puhul on ka see, et ega Eestis tegelikult jõuda maailma absoluutselt tippu, noh, me näeme täna siin Kevin Maltseveks ja Arti Aigro, et nad üritavad, aga tegelikult ilmselt ka neile kuluks ära ja kui sa oleksid hüppaja, siis sa tahaksid ka kuuluda mingisse teise tiimi, sellepärast, et mujal maailmas, ma ei tea, on see Saksa koondis või Austria koondis, et seal käib ikkagi väga siuke teaduspõhine ja metoodika juba, kuidas kogu see aerodünaamika ja kõik nagu saavutatakse, et see ei ole üldse lihtne Eestis seda raha leida, et ennast heaks hüppeajaks saada. Ja täpselt, et noh, tegelikult on juba vaadates isegi kahe võistlus, et see noh, seal need, kunagi oli see, et hüppame kuidagi alla ja suusatame, et praegu on see, et see hüppamine on nii spetsiifiliseks aetud ja ma kujutan ette, et noh, spetsiaalhüppajatel on seda veel rohkem, kuna nemad igapäevase tainte tegelevadki sellega, et neil seda suusapoolt ei ole vaja, et siis tõesti see, noh, need tuuletunnelid, see kombedega, et noh, see maailm lihtsalt, see ongi nagu, see on tõesti kallis ja noh, ma näen ikkagi, et võibolla ma ei ole nii piisavalt andekas, et olla maailma tippus hüppajana ka, et ma näen, et mul on nagu piisavalt okei keha, aga noh, eks mul jääb ka mingitest teatud asjadest puudu, et jah, ma näen ka, et ka meie suusahüppajatel kindlasti, noh, kuigi tegelikult on Arti, on ju soomlastega ja Kevin Tšehhidega, aga kindlasti, et noh,
jõuda sinna, ütleme, sakslastel austerlastel järgi, tegelikult sa peaksid tegema veel midagi paremini ja seda ma näen ise ka, et nagu poistes on kõva potentsiaal, et kindlasti mingi õige, või noh, mitte õige, aga selline sinna natuke veel juurde panna, siis tegelikult nendes meestes on nagu sükest ainest olemas. No suusahüppamine on selles mõttes raske ala, et seal nagu kehakaal on väga oluline, seda peab kogu jälgima, et kuidas sul on sellega, suudad sa ennast nagu motiveerida piisavalt, et nüüd ma ei tea, jõulupraed on tulemas, eks, et sa tead, et ma päris lõhki ennast ei tohi süüa, et ma ikkagi pean natuke vaatama seda, et ja seda teha nagu aastast aastasse, tunned sa, et see ei ole sinu jaoks üldse probleem? Pigem mitte, et nagu võibolla mind on selles mõttes natuke õnnistatud ka selle kehaga, et ma olen nagu sükse, nagu öeldakse, kergema kondiga, et mul seda kaalu muret pigem ei ole olnud, et loomulikult sa kevadel, noh, sa ikkagi oled sükke paar-kolm kilo raskem, kui sa oled nagu oma tippvõistluskaalus, aga noh, see ei ole nüüd väga, väga suur vahe, et jah, ma olen, saab lihtsalt öelda, et natukene vedanud sellega, et ei pea igapäevaselt nii palju sellega vaeva nägema. Aga kui unistustest rääkida, et on sul mõni selline tõeline unistus nagu tipspordis, et no, sa kuulud juba tegelikult top 10-se sinna absoluutsesse tippu, et siit on ainult väike samm veel 1,1 sekundit, et jõuda poodiumile, et milline su võibolla kõige selline suurem unistus on spordis, mida sa tahaksid ära teha? No eks igal, noh, raske öelda kas igal, aga ikkagi suurele või enamusel on see, et jõuda sinna poodiumile tiitlivõistlustele loomulikult. Miks ma ka nii suure sammu võtsin, et minna Norra elama, teha täiesti nagu kannapööre kõiges, et ma nägin, et ma olen nii palju tulnud ja nii palju andnud sellel spordile, et tahaks sükse korraliku lõpetusega teha või selles mõttes vähemalt jõuda sinna maale, kus ma tunnen, et nagu tõesti, et mul see vahe peab 1,1 sekundit puudu, et tegelikult see nagu käe ulatuses, et nagu ma olen tõesti praegu sinna jõudnud, aga noh, eks targemad meid alati ütlevad, et jõuda 20 top 10, see on päris keeruline, aga jõuda nüüd 10 kolme sisse, et see nõuab juba sult väga palju rohkem sportliku või ütleme sellist sportlase sportlik omadusi või selles mõttes, et kõik, noh, see peab õnnestuma, sa pead ikkagi olema, noh, suurepärane sportlane ja kõik muu su ümber ka, et noh, mida edasi lähevad, seda vihasemaks lähevad ka see, et võitlused ja kõik mehed lähevad võrdsemaks, et selles mõttes, et unistus on kindlasti olla seal ja loodetavasti ka püsida mõned aastad. Kui korraks vaadata seda Suusamäe, ütleme siis seda hüpet, et siin hiljuti Priit Pullerits tegi kihvtialt artikli, kus ta siis võttis pulkadeks lahti, et mis seal hüppemäel tegelikult toimub, et kuidas see hoovõtt ja kus see ära tõuge ja mis seal maandumisel toimub ja kuidas sulle tundub, et kas sina oled nüüd see sportlane, kes suudab väga hea hoo saada kohe algusest peale, oled sa seda eriti treeninud ja me, noh, siin omal ajal ma mäletan, et räägiti, et kuskil ma ei tea 70% toimub selle äratõukeleks sellest hüppest tegelikult, et see äratõuke tunnetus on väga oluline, eks? Et kus sinu see trump nii-öelda on praegu kahe võistluses ja riiberil, eks? Et te suudate tegelikult ikkagi juba tornist alla tulles hea kiiruse saavutada ja õigel ajal see äratõuke teha, et juba sealt hakkab eks kõik see asi peale. Ja tegelikult nagu mis ma ise olen näinud, et tegelikult hakkab see kogu asi pihta see, kuidas sa poomilt lahti ennast lased juba. Et tegelikult see õige asendi leidnud, et kui ma Norra läksin, me tegelikult tegelesime, ma ei tea, poolteist aastat ainult sellest, kuidas ma seal poomilt reaalselt ennast ära lähen, kuidas ma sealt asendi kätte saan. Et tihti peal on see, et nagu mõeldakse, et noh, reaalne hüppe hakkab ära tõukest, aga tegelikult on see, et kui sa sinna ära tõukeni jõuad ja su asend on vale, sul, noh, sa oled juba nagu selle hüppe kaotanud. Et tegelikult jah, see, mis toimub peale hüpet, on juba väga suur tagajärg ja loomulikult see lennu asend, kõik need keha hoidmine sealt saab midagi võita, aga kindlasti kõik eeltöö tehakse ära juba seal hoovõtus ja loomulikult ka ära tõukel. Aga kindlasti, noh, ma olen selle aastat jooksul näinud, et kui sul ei ole piisavalt head vabat hoovõtu asendid, sa ei leia seda survet seal rajas ülesse, et kust hakata seda tõuget tegema, siis noh, tegelikult sa oled juba on hüppe läinud, et tegelikult see algab juba väga varakult selle õige hüppe leidmine. Kui palju siin suusa hüppetes on nagu nii-öelda peas kinni, et see vaimne pool, et kui palju sellest sõltub, et sa oled ise ka ju tegelikult psühholoogi kaasanud mingitel hetkedel sellesse treeningute protsessi, et kui palju ta siin taitas ja kui palju sõltub siis reaalselt sellest vaimsest ettevalmistusest?
Jah, tegelikult ma olen juba siin kas neljandat, viiendat aastat teen nii nagu väga tihedalt koostööd ja mis meie nagu pigem sõike ülesanne või mille poole me sihime ongi see, et tegelikult leida see nagu rahu endas üles just ja pigem nagu see vabadus, et me nagu seame nagu selles mõttes oma väga, väga selged süksed eesmärgid, mida enne hüpet üldse teha, selles mõttes nagu ma ei hakka nende väga pikalt peatuma, aga mida ma olen nagu leidnudki endas, et see, kui kuna sa juba lähed torni ja sa oled natukene nagu kaotanud selle fookuse, mida sa lähed tegema, siis noh, sealt ei saa midagi head tulla. Et tegelikult sa mõtled küll, et hüppamine on nagu siuke, noh, tundub nagu väga lihtne asi, aga tegelikult sa tegeled sellega nagu ma peas kordades rohkem, kui sa tegeled sellega füüsiliselt. Ja samas on just vastupidi, kuidas sa leiad õigetel aegadel, kus lastagi nüüd see, et okei, ma olen seda õppinud, mul on see kehaline tunnetus nii hea olemas ja lihtsalt keskenduda mingitele väikestele punktidele, aga lasta see hüpe nagu nii vabaks kui võimalik, et siis hakkavad alles need head hüpped tulema, kui sa tunned, et sa ei mõtle, mida ma tegema pean, sa ei pea kuskilt hoidma ennast, et tegelikult see peab noh, nii automaatseks saama, et sa tunned, et sa saad minna oovõttu, sa oled seal täielikult vaba ja lihtsalt seda hüpet minna tegema, et noh, ma olen aastate jooksul nii palju sellega maadnud, et mingil hetkel hüppemäel, kui võistlus hakkab natukene läheb pingesse ja see hüppe täiesti laguneb ära, et ma arvan, et just see, miks ma olen ka nagu stabiilsem hüppemäel on paljuski selles kinni, et või noh, tänu sellele, et ma olen suutnud spordipsühholoogiga ikkagi seda poolt nii palju edasi arendada. Kui oluline on enesekindlus hüppemäel, et siin Kaarel Nurmsalu tegelikult nende ülekannete jooksul on mõned korrad seda sõna nagu maininud, et just kui, et Riiber on saavutanud enesekindlus, et Kristjan Ilves on saavutanud enesekindlus, kuidas seda saavutada ja kui oluline see on, et sa oleksid seal hüppemäel ikkagi nagu siuke, kas see on siuke treeningute tulemus või on see selline ka peas kinni puhtalt? Ja, no enesekindlust on raske ei kusagilt kasvatada, nagu me teame, et kindlasti sul peab olema õnnestunud treeningud juba läbi suve, ma ütleks, et sa oled mingi kindluse leidnud, isegi kui ma ei tunne ennast super hästi, ma olen ikkagi võimeline heaks hüppeks, aga ongi, et kui sa nüüd nagu, noh, vaatasid Riiberit ka, siis seal on näha, et natukene on sükkest isegi väga piiri peal hüppamist, ehk ta on oma kehatunnetuses nii hea, ta teab, et ükskõik, mis juhtub, ta teeb selle hüppe nagu nii väga hästi ära ja siis sa saad võtta neid nagu riske, see on näha, et nagu mees läheb enesekindlalt peale, et tal on nagu kõik siin nagu, et peas selge, tunnetus hästi, et tihti peale nagu näiteks, kui sa lähed hüppama, sa natukene milleski kahtled, et ei tea, kas ma peaks seda asendit hoidma nii või naa, siis tegelikult noh, sul on väga raske eeldada, et sa teed mingit super hüpet, et sa pead kõesti olema, sa pead usaldama kõike ja lihtsalt tegema seda, mida sa oled õppinud ja võib-olla isegi natukene sinna veel sellest juurde panna, kui sa tõesti tunned ennast nagu super hästi, et selles mõttes seda on nagu väga raske leida ja pigem see hüppamine on, ma ütleks 95%, mis ma olen tundnud, et sul ei ole seda tunnet, et sa oled nüüd, sa lähed asendisse tee, mis tahad, sa ikka lendad, et ikkagi naad seda otsimist, aga kui sa sinna maani jõuad, siis noh, see on tõesti super tunne, et vahet ei ole, mis juhtub, ma hüppan kaugel, ma tean seda. Kas treeningutel, kui sa ütleme, treeningutel saad nagu sellise mõnusa kindluse, et sa hüppad juba, ma ei tea, kolm korda järjest selle 95 meetri peale, et siis sa lähed tegelikult võistlustel ja tead, et sa pead selle sama hea hüppe ära tegema, et seal nagu võistlustel enam ei ole mõtet nagu hullu panna, et liiga suuri pingeid enam selle hetkel ei tasu ennudale peale panna, et teine kord tasub minnagi ja teha see sama hüppe, mis treeninghüppe või eelvõistluse hüppe oli, et ei ole mõtet nagu seal enam midagi nüüd väga palju enam lisa juurde panna, eks, et sa lähed nagu tegelikult tegema oma seda kindlat hüpet. Ja täpselt, tegelikult ega võistlustel sul on väga keeruline eeldada, et sa suudad midagi juurde panna. Pigem on alati see, et suurem osa nagu sportlastest teeb natukene kehvemini, kui nad on trennis sõike hea tasemel. Et teha sõike korralik võistlussooritus, see on juba nagu väga hea ja noh, neid kordi, kui sa tõesti suudad oma vormi, hetke vormis paremini hüpata, on tõesti nagu väga vähe, et ja millega ma olen ka vahepeal mööda pannud, ongi see, et sa lähed üritama midagi otsima seda viimast väikest puudet sinna hüppele, et aga seda nagu tihti peale ei tule, et sõike kindel hüppe on alati kindel, sõike kindla tasemega hüppe, mida sa oled teinud juba väga pikalt, et see on see, mille poole tuleks püüelda.
Jah, et ma kujutan ette, et siin nagu iga pisi asi tegelikult ju sellel spordialal loeb väga palju, et kas praegu hooaja edenedes oled sa nüüd jõudnud sellesse etappi, kus sa saadki nagu tegeleda väga sellest pisi asjadega juba, et laias laastus ju vorm on hea, et suusavorm on hea, üppemäel on siuke enam vähem kindlus leitud, et nüüd saaks mingid pisikesid detaile veel lifida. Jah, mis ma hetkel näen ongi, et kui sul on juba nii pikke nagu võistluse nädalavahetused seljadega või seda nii palju on, siis ma tunnen lihtsalt, et mul jääb natukene sellist tunnetus puudu, kuna keha on lihtsalt nii tühi. Värskust võib-olla ka, jah. Võib-olla ongi sellist värskust, et tegelikult hüppemäel, nagu ma ütlengi, et sa ei pea oma keha kontrollima, aga sul peab selle keha üle kontroll olema, et sul on see võimalus. Et kui sa tunned kuskilt, et noh, et oled natuke uimane või siuke, et noh, ei tea, vahepeal nagu isegi teki võistlusel siukest nagu närvi sisse, sa oled nii väsind. Et seda nagu ma tundsin natuke Ramsaus, et praegu võib-olla ongi nüüd väga hea koht, kus saab natukene hüpped ära unustada mõneks päevaks, tulla uuesti värsked peale, natuke puhanuma kehaga ja see vahepeal lihtsalt nii suur mängumuutja siis, et sa lähed mäele, sa nagu jälle, sa ei pea mitte midagi tegema, asjad toimivad. Aga noh, see nõuabki seda, et sa ikkagi keha on korras, keha on paindlik, tunnetus on olemas, et selles mõttes see on nagu, ma näen ka, et super aeg siin jõulude ajal, kuna võtta natuke rahulikumalt, aga samas hoida seda kehas sellest ärritajat kogu aeg sees, et mitte ennast väga lõdaks lasta, et kui see nagu on olemas, siis on suht lihtne minna juba uutele võistustele. Kas sellel hooajal need 8 MK etappi, mis on toimunud, et kas seal on ka sellest värskusest praegu nagu puudu jäänud natuke, et sa mõtled, et kui praegu oleks ikka jalad natuke värskemad olnud, sest noh, ikkagi need rasked treeningud on kogu aeg ikkagi jalgades, et oleks võibolla veel natuke parema koha saandud? Ei, kindlasti. Selles mõttes, noh, just ma mõtlesin ka, et Otepääl, ma juba tundsin esimestest tõusudest, et no täna ei ole need jalad nii kerged, et noh, siis sa pead ka olema nagu eriti ettevaatlik, kus, mis kiirendusi sa teed nagu selle võistluse sees ja ole nagu hoida sellest väga madala profiili, et aga jah, et mingil hetkel, või nagu sa ei saa eeldada läbi hooaja, et sul on kohe jalad värsked, et sa pead sõitma ka nagu sellest halbade jalgadega vahepeal, et aga mis ongi nagu hea, et isegi mäletan, võtan mõned aastat tagasi, et kui nagu ei olnud mingi super päeva, mul pole nagu variantigi seal sõita selliste meestega, et praegu isegi tunned, et ei olnud nüüd kõige parem päev, et sa, nagu, see on ka jälle, mis kasvatab nii palju enesekindlust, et sa nüüd üppe ära teed, et sa ei lähe ja ei pabista ainult, et ei saaks see suusasõitajad läbi, et sa tead, et okei, et isegi kui ei ole kõige parem, ma tean, et ma olen ikkagi võimeline seal võitlema. Et... Ma olen omal ajal siin kommenteerinud selle Fear Chancen turnee, selle nelja hüppeme turnee ajal neid suusahüppeid, siis seal vaatsin, kuidas ikka noh, kõik põhimõtteliselt olid suured sõbrad, kõik see suusahüppejate pere hoidis hästi kokku, kas kahevõistlijad ka tegelikult niimoodi vabal ajal ja muidu saavad kõik hästi läbi või on ikkagi nii, et mingi, ma ei tea, jälle sakslased hoiavad jälle oma ette ja mingid gruppid ikkagi on, kes väga nagu vabalt ei suhtle kõige. Ja, pigem ma näen seda rohkem nagu võibolla isiklikult tasandil, et ma ei saa nagu üldistada, et üks tiim hoiab täiesti oma, et no võibolla sakslased on, need on alati natukene kuskil oma ette rohkem, et aga üldist on ikka, et kes on nagu sõike suhtlemisaldis inimene ja temaga on lihtne rääkida, kes ei ole ja kes on tagasi hoidlik, et lihtsalt see on võibolla niimoodi seatud juba inimloomusel, et aga üldiselt ma ei näe küll, et sõikest mingit kuskil tiimide vahel suurt viha oleks väljaspool võistlust, et loomulikult võistlusolukordes vahepeal see läheb tuliseks. Aga üldiselt ikkagi ollakse mõistlik, kui ta nagu näha, et peatreenerid suhtlevad oma vahel ja ikkagi no, ei jagata nüüd mingit siseinfot, aga ikkagi, no, et kus me laagris käisime, no sellised tavapärased jutud, et pigem on see atmosfäär suht sõbraliks. Kui ma mäletan ka omal aeg, et seda Eesti meeskondliku neljandat kohta, Freimut, Levandi ja Markvart, siis nad olid ka sellised hästi lõbusad sellid, et noh, Freimut on siia maani vist naljamees ja sellised lõbus sell, et kuidas sa vaatad, et kas see on väga tähtis sellel spordiala, et sa võtad need pingeid maha omal sellise lõbusa chilli olekuga, et sa ei pea kogu aeg nagu, kui sa liiga nagu straight mõtlemisega oled ja liiga nagu kapseldud ära oma sellesse hüppesse, siis sa võid nagu ka ebaõnnestuda, et liiga üle ka ei tasu mõelda, et tuleb nagu vahepeal ikkagi nagu siit osata neid pingeid hästi maandada. Ja täpselt, jah. Ja nagu ongi, et eriti just hüppemel, noh, seal sellised asemel su paneb juba see mõtlemine nii palju sinna, võib sul hüpped paremaks teha ja ka väga palju ära võtta, et kui sa suudad läbi hooaja endal pea, ütleme, suht puhtalt hoida, puhtana hoida, et see kindlasti annab väga palju juurde. Ja loomulikult me ka Norra tiimis seal osade poistega, kes on ka natuke lõbusamad ja võibolla võtavad natuke isimalt, siis ma olen alati üritanud nagu enda ümber need inimesi hoida, kes nagu ongi sellised fannimad ja
mida iganes selle õhtu teed, mängid teleka mänge või teed midagi sotsiaalselt, et see annab tõesti väga palju juurde, et kui sa pead olema päevas päeva samade inimestega, samad näod, ütleme isegi samad võistluskohad tegelikult ja sa oled kõike nagu, kõik on nii tuttav, et leida see selline säde seal ülesse, kui võibolla tõesti sul ei õnnestu võistlustel ja sa tead, et näiteks on olemas, aga sa tunnedki lihtsalt, et midagi on ka peas puudu natuke praegu, et õnnestada. Et sellistel hetkedel ma näen, et just suures tiimis olemine aitab nii palju juurde, et eelmistel aastatel, kui ma ei olnud Norra tiimis, sa olid ikkagi suhteliselt üksi sportlasena ja kui olid halvad ajad ka, no siis seal peas toimub ikka päris palju, et hetkel kindlasti tunnen ka selle koha pealt ennast paremini. Nii et siis ma saangi lõpetuseks soovida sulle sellest pingevaba ja külma pead, et tee treeningul oma nii-öelda tavaline ära ja siis lähed võistlustele ja teed oma treeningute tavalise ja oledki poodiumileks. Et igal juhul väga tänan sind siin podcastis osalemast ja kui tõesti Markvart oli Lillehammerist viies ja Levandi Kälgaris kolmas ja meeskondlik neljas koht, et loodetavasti tuleb sinu poolt sinna häid kohti lisaks järgmistel olümpiamängudel, et soovin, et su unistused täituks olümpial. Suur tänu ja loodan, et või noh, iga ei taha ju kehvem mees olla kui need eelmainitud mehed, et loodetavasti lähevad asjad hästi. Hästi öeldud, aitäh sulle ja jõudu jaksu sulle treeningutel. Suur tänu.